Vesto sinistra, fa ta ta! Fai due trucchetti verso sinistra Ci trovo Ma roba sta zanzara mi perseguita Uraga, non so mica, eh Ma ma che non moro? Dai, ieri, mi sto crescendo la zanzara Mi sto crescendo, è uno mezzo Qual è ieri? È uno mezzo che mi ha tenuto qui Oh, dai che ti chiedi a mangiare, non te lo scordai Sto muore di fame Ma chi ha lo chef della zanzara? Vado giù di sia la chef ma la mangi Un po' di sangue in camicia I love this game no more Baa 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 Now we go We put some for many more We go Mayuma, come si fa a fare world record? Oh, pista turbo, sticoso Di bevere 21 anni e giocare 15-16 ore al giorno Senza fa niente più Allora non li posso fare Non li lascia sta a mulle Ma Non sono un mulle 21 E c'è un world record Il più antico dei crash In Le crash nitrofluo È vero cosa che il tuo C'è il mezzo il più antico di me E batti tutti Sì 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 Ho battuto pezzi di fango 1-21-31 Ah, sta Y Per i Noi Lean